Tere hommikust, armas kogudus. Täna on alanud siis see aeg, mida me nimetame adventi ajaks ja seda on ikka ootuse aeg. See on aeg, kus me mõtleme asjade üle, elude üle, oma tegemiste üle ja mõtleme ka selle üle, mida me siis ootame tegelikult. Või keda? Kas me ootame suuri kingikotte, suuri allahindlusi kauplustes või suuri kõvasid pidusid? Või hoopis mõtleme sellele, et on lähenemas tähtpäev või sünnipäev, meie päästja sünnipäev. Ja mul tuli nagu südamesse lugeda ette, üks kirjakoht, see on Jesaja 42, see on esimene laul Jumala sulasest, see on see ettekuulutus, mida taevane isa andis esimest korda Jesaja suu läbi umbes 600 aastat enne Jeesuse sündi, et tal on plaanis midagi teha niisugust, mis peaks aitama meid inimesi tulla välja sellest olukorrast, kuhu me sattunud oleme. Nimelt, et me võiksime taastada oma sideme Jumalaga. Ja ma loen. Siin ta räägib sellest, milline see mees saab olema, kes tuleb kunagi siia ilma. Vaata, see on mu sulane, kellesse ma olen kiindunud, mu valitu, kellest mu hingel on hea meel. Ma olen pannud oma vaimale, tema toob rahvale õiguse. Tema ei kisenda ega karju, tema häält ei ole kuulda tänavail. Rudjutud pilliroogu ei murrata katki ega hõõguvat tahti ei kustutada ära. Ta levitab ustavalt õigust. Tema ei nõrke ega murdu, kuni ta maa peal on rajanud õiguse ja saared ootavad tema õpetust. Nõnda ütleb Issand, Jumal, kes on loonud taeva ja on selle võlvinud, kes on laotanud maa ja sellest võrsuva, kes on andnud inge õhu sellele rahvale ja vaimu neile, kes seal peal käivad. Mina, Issand, olen õigusega sind kutsunud ja kinnitan su kätt. Ma kaitsen sind ja panen sinu rahvale lepinguks, paganaile valguseks, avama pimedate silmi, vabastama vange vangistusest, pimeduses istujaid vangikojast. Mina olen Issand, see on mu nimi, ja mina ei anna oma au teistele ega oma kiidetavust nikerdatud kujudele. Vaata, eelmised sündmused on aset leidnud ja ma kuulutan uusi. Enne kui need toimuma hakkavad, teen ma need teile teatavaks. Aamen. Ja nii ongi kõik see asi läinud. Ja langetame ehkis pea ja anname selle koosoleku Issanda kätte ja juhtida ning läheme siis edasi. Isa taevas, me täname sind selle päeva eest, selle võimaluse eest ja selle aja eest jälle, kus me saame mõelda asjadele, millest on sinule meelt mööda. Ja me anname tänase koosoleku täielikult sinu kätte, sinu juhtida, ole sina meie keskel ja meil hulgas, puuduta keda tarvis, tervenda keda tarvis. Ja tänu ja kiitas sulle, Issand, kõige selle eest. Jeesuse nimel, aamen. Ja tänasest koosolekust veel nii palju, et meil on hästi palju laulu. Meil on ka piiblilugemist ette näha. Ja samuti on ka võimalus, mõelge rahvarakult, järsku on kellelgi midagi tunnistada. Võib ka juhtuda seda. Ja palju muudki niisugust. Ja kui kellelgi on eespalve soove, palun toimetage need ka siia ette, et me võiksime pärast nende eest ühiselt palvetada. Ja nüüd laulame ühe ühislaulu, see on laul number 64, kõigile tuntud, Hõiska maailm. Thank you.
Tere hommikut ka minu poolt ja ma vabandan, et ma olen suutnud omale selle tubli viiruse kaasa saada. Mu hääl on täna natukene kole, aga küll ta ilusaks läheb. Jõuludeks saab terveks. See lugu, mis me nüüd laulame, Janno, sa võid panna juba üles selle teksti. Selle laulu on kirjutanud meie Eesti helilooja Mart Siimer. Ja kui see laul mulle nagu hinge ja südamesse jäi, siis algus mõttes, et appikene, et see on ju nii keeruline ja ta on tõesti keeruline, see rütm on keeruline. Ja kui sa seda teksti loed, siis see nõuab natukene sisepoole mõtlemist, natukene läbi mõtlemist. Ja mida rohkem seda laulu ma nagu laulsin oma mõttes ja neid sõnu, seda armsamaks ja tuttavamaks ja lähedasemaks asi sai, et tõesti nagu võrdkuju praeguse ajaga, mis meie ümber on, et ka see jõulude eelne aeg on mõnikord nii keeruline, nii segane, nii rütmist väljas, nii tabamatu, et vahest ei tabagi neid jõule ära ja ei ole aega vaadata enese sisse, mis tegelikult toimub. Võid kaotada pea ja tõesti mööda minna sellest õnnistusest, mis sulle tegelikult on ette nähtud. Ja kui me nüüd kooriga sulle seda laulu laulame, loe neid sõnu kaasa ja mõtle, mida tegelikult on tahtnud helilooja öelda. Ja kui tuleb veel see kõige keerulisem osa, see ladinakeelne osa, ma jälle pean vabandama kõikide teie ees, et mul on kodutöö tegemata. Ma arvan, et mõni sõna sellest on sulle tuttav. Fiat lux in tenebris. Üks sõna on natuke valesti, ei on vahelt ära. Tulgu igavene valgus ja see veni, mis näeb kirjapildis kummaline välja, tähendab tule. Jumala õnnistatud, Jumala lihaks saanud valgus. Ja ma loodan, et ma saan selle tekstiga ükskord eesti keelde pandud, aga täna vaata seda nii, nagu ta kirjas on. Ja õnnistatud kuulamist teile praegu. Thank you.
Nyt on siis Biiblin lukemisen koht ja tänaseid Biiblin kohti loivat meille Maija ja Lauri. Pärast seda laulamme veel, ylistämme ja siis lähemme edasi. Loen psalmi 24, aukuninga tulek. Issanda päralt on ilma maa ja selle täius, maailm ja kõik, kes seal elavad. Sest tema on selle rajanud merede peale ja on jõgede peale selle kinnitanud. Kes tohib minna Issanda mäele ja kes tohib seistada pühas paigas? See, kes süütu kätelt ja puhas südamelt, kelle hing tühja ei himusta, ega vannu pettuseks. Tema saab õnnistuse Issandalt ja õiguse oma Jumalalt, kes on tema pääste. See on sugupõlv, kes teda nõuab. Kes otsib su palet, see on Jaakob. Teie väravad, tõstke oma pead ja teie igavesed uksed saage kõrgeks, et au kuningas saaks sisse tulla. Kes on see au kuningas? See on Issand, tugev ja vägev Issand, vägev sõjas. Teie väravad tõstke oma pead ja teie igavesed uksed saage kõrgeks, et au kuningas saaks sisse tulla. Kes on see au kuningas? Issand Sebaot, see on au kuningas. Loen Matteuse 21:1-9. Jeesus sõidab kuninglikult Jeruusalemma. Ja kui nad jõudsid Jeruusalemma lähedale ja tulid Betfage poole Õlimäele, siis läkitas Jeesus kaks jüngrit ja ütles neile, minge külla, mis on teie ees, ja kohe te leiate kinni seotud ema eesli ja säluda juures. Päästke need valla ning tooge mulle. Ja kui keegi teile midagi ütleb, siis vastake, Issand vajab neid. Ta läkitab nad peatselt tagasi. Aga see on sündinud, et läheks täide, mida profeti kaudu on räägitud. Ütelge siia nüüd ütrele. En näe, su kuningas tuleb sulle tasane. Istudes ema eesli seljas ja sälu seljas, kes on koormakandja, loomavars. Jüngrid läksid ja tegid just nõnda, nagu Jeesus neid oli käskinud. Tõid ema eesli ja sälu ning panid rõivad enda peale ja tema istus sinna. Tohutu rahva hulkaga laotas oma rõivad tee peale, teised raiusid oksi puudelt ja laotasid tee peale. Rahva hulgad, aga kes käisid Jeesuse eel ja järel, hüüdsid, Hosanna, Taaveti pojale. Õnnistatud olgu see, kes tuleb Issanda nimel, Hosanna kõrgustes. Ja nüüd tuleb jälle uus laul, aga see on nüüd teile ka õppimiseks. Et ärge praegu veel püsti tõuske, vaid sõnad on jälle ilusasti olemas ja õpime selle laulu ära, sest võib juhtuda, et me seda jõuluajal veel laulame. Aga kuna meie ka alles selleks korraks ta selgeks õppisime, siis me ei hakka teid püsti tõstma, et õpime koos. Aga see on üks timalige jõululaul, mis on väga ilus ja taaskord. Olge kallid ja mõelge nende sõnade peale, kui te need laulate kaasa meiega. Kus kurgus teed.
Ja nyt on aika panna kokku tänainen ofriainit, mille me olemme kaasatonut Jumalan riikin työn arentamiseksi ja toettamiseksi. Ja laulamme samalla ajan laulu numero 328, Tänu Issand, tänu sulle. Ja lapset voivat nyt mennä pyhäpäiväkooli ja tekeletä siellä kooliaisia ja koolitykkiä. Ennen kuin me toimme oma tänu vielä lisäksi selle kokkupanti tohvi enni eest, nimettämme ära ka meidän synnipäivälapset, kes on eelmisellä nädalal synnipäivä tähistanud. Nendeks on 25. Aldo Vinkel, 27. on synnipäivä olnud Aile Pendil, 28. Kadri Laidinenil ja 30. Natasha Pärnal. Ja sellel pühapäeval ei ole kirja pandud ühtegi eespalvekogudust, aga me võime palvetada nende koguduste eest, keda sinna kirja pandud ei ole üldse. Tähendab kõikide nende eest, kellel ei ole täna tähtpäeva. Ja langetame pead ja täname meie isa nende asjade eest. Isa taevas, me täname sind selle eest, et meil on olnud võimalus jälle kokku panna see pisku, et toetada sinu riigi arengut ja sinu tööd siin maailmas inimeste seas. Ja me täname selle eest taevaisa sind, et sa oled annud meile võimaluse ühes koos teha see tegu, issand, ja
Et sa oled annud meile ka selleks vahendid, kus me saame anda tagasi sinulle seda, mis sa meile oled annud. Issand, ja toeta ka neid inimesi ja nende kätt, kes ei ole võimalik, kellel ei ole võimalik olnud mitte midagi täna panna sinna kasti, et neil oleks see võimalus homme, et neil oleks see võimalus tulevikus. Ja täna me issand ka nende sünnipäevalaste eest, et sa oled neile kinkinud jälle uue aasta, et sa oled õnnistanud nende päevi, nende tegemisi, et sa oled olnud nende üle iga päev. Ja õnnistaga kõiki oma kogudusi, kui täna ei ole ühtegi konkreetselt esile toodud, siis kõiki, kes on siin maa peal, sinu kogudustena kirja sissand ja ole neile kõikidele armuline. Aamen. Nii, ja nüüd teateid. Kõigepealt Grete, tule räägi. Tere ja õnnistatud esimest adventi teile. Mul on vanad teated, aga ma kordan nad üle ja natuke seletan võib-olla mõne asja kohta. Esiteks, et kahe nädala pärast on laste jõulupidu 15. detsembril kella 5-7 siin. Ja Maia ja Andris tegid ka väga ilusa plakati selle jõulupeo kohta. Nüüd te võib-olla mitmed tahate mulle öelda, et seal on trükkiviga, seal ei ole trükkiviga, see peabki olema i-jõulud. Ja see mõte oli selles, et see võib-olla tekitab küsimusi, võib-olla segadust. Mõte oli selles, et kaasaegsel viisil jõuda kaasaegse lapseni, et see i seal ees siis viitab ühtetele toodetele, mis on siis kirjutatakse ingliskeeles, ääldatakse i on iPad, iPhone, iPod. Ja mina ka harisin ennast selles vallas, et need on siis elektrooniline tahvel arvuti, nuti, telefon ja multimeedia mängija. Ja need on need, mis on lastel igapäeva elus, meie kodus küll ka ühtegi ei ole, aga on sõpradel, klassikaaslastel, sugulastel ja sellepärast sai see nimi pandud sellele. Et, aga see pigem oli selleks, et tekitada huvi ja mina usun küll, et Jumal võib kasutada kõiki vahendeid selleks, et jõuda kaasaegses keeles kaasaegsete lasteni ja mulle tegelikult väga meeldis see pilt, mis Krister ja Andris panid, et just selle iPadi sisse oli pandud see jõuluseen ja minu arust oli see hästi, hästi armas. Aga meil veel kahjuks ei ole neid flyereid, et järgmisel nädalal peaks nad olemas olema, et siis saate võtta kaasa ja kutsuda. Kõik lapsed on oodatud. Ja teine teade oli komiraha korjanduse kohta, mis kestab nüüd teist pühapäeva. Ja eelmisel korral juba oli sinna väike seeme tulnud, üle 10 euro. Ja minu tähelepanu juhiti sellele, et see karp ei ole väga hästi nähtaval. Ja siis ma mõtlesin, et ma näitan teile seda, et see on selline karp. Ja see saab olema seal väikese laua peal foiees. Ja kellel on raske võib-olla seda karpi leida, et täna hommikul ka Eevi pistis mulle pihkusele raha ja ma panin siia karpi, et te võite minu kätte anda ja ma tõesti luban, et see jõuab sinna sellele eesmärgile, milleks ta on mõeldud, et meil on plaan teha saada kommipakki. Ja sellepärast ma ütlen, et kõigil on teha võimalik oma vabatahtlik annetus ja ma tõesti loodan, et see seeme rohkelt paljuneb Jumala abiga. Et aitäh teile ja õnnistatud teenistuse jätku. Aitäh, Grete. Ja nüüd läheksime edasi teadetega. Palvekoosolekud toimuvad meil nagu traditsiooniliselt kolmapäeviti ja pühapäeviti. Kolmapäeval kell 11 ja kell 19 ja pühapäeviti kell 11. Ja veel Anton palus edasi öelda, et 6. ja 7. toimub siin samas ruumes konverents, millest ta palus kõiki osa võtta, kes vähegi saavad. Et ei ole oluline, kas sa oled bussijuht või oled sa koduperenaine või veel keegi, kolmas või neljas või viies, aga Jumala kõnetus tuleb sul kuulata ja tuleb õppida seda kuulama
ja teenimist püha vaimu juhtimisel nii samamoodi, olenevalt sellest, millise eriala või elukutse esindaja sa oled, ja kui sa oled Jumala laps, siis sul oleks nüüd väga kasulikud oskused. Ja ta palus seda edasi öelda, et kõik olete oodatud siia majja, 6. ja 7. Nii. Ja need, see Gordon Van Veelen on ka pühapäeva hommikul meil siin koguduses teenib oma andidega ilmselt ja ka jutustab ka. Nii et hea nädalavahetus tuleb, palun osa võtta. Siis meie raamatu poodi kokku või kuidas seda nimetada. Letti on müügile tulnud missioonikalender. Neid väga palju ei ole, nii et kiirustage, muidu võite ilma jääda sellest. Ja samuti Karmeli koguduse ansambli ülistusplaat on meil saadaval siin. Jõulumuusikat või on ülistusmuusikat, mida iganes, aga mida võiks kuulata kodus vahete vahel. Ja siis veel üks mõte, et ma vaatan köögis kohviosatuse organiseerijate nimekirjas on veel mõningad vabad kohad. Mõelge selle peale. Järsku soovite teenida oma õdesid vendi selle läbi ja pange oma nimet sinna kirja. Nii ja nüüd teadetest vist on kõik. Ei ole praegu muud tulnud. Ja nüüd on see moment, kui kellelgi on midagi rääkida meile, tunnistada, siis oleks see praegu paras aeg. Kas on kellelgi midagi tõusnud üles või ei ole? Palun. Siis tere minu poolt veel, et tulime siis nädalavahetuseks. Majaga tulime Tallinnasse mõnusesti aega veetma, puhkama. Tihti meie nädalavahetused on läinud niimoodi mööda, et me sõidame maale, siis Tartust otse siis sinna, kus mesilased on, siin üle 240 kilometri. Sinna siis tagasi sõidame siit läbi korraks, kus jõuame kell 12 öösel ja järgmine esmaspäeva hommikul siis Tartusse, et see on, Maija võib seda kinnitada, et see nii umbes on. Ja siis nüüd mõtlesime, et nüüd üks esimene nädalavahetus, kas saame rahulikult tulla ja siis pühapäeval ka teenistusele tulla ja siis tuli välja, et Hillel ei olnud piiblilugejaid ja kohe nagu oli võtta. Aga see võibolla ei olnudki nagu nii kergesti, sest et mõtlesime, et tuleks nagu vaiksed hiirekesed istuks kuskile taha pinki, taha ritta niimoodi, vaikselt keegi ei näeks meid, et sellainen hea turvaline oleks olla. Aga siis see nagu meenutas mulle kuidagi sellist aega minu elus, kus mõtlesin, et nagu hea nagu turvaliselt kuskil taga reas olla. Ma mäletan, et siis sellises sõjaväe ajal. Ja siis ma palusin selle pildi ka siia. See on kui keegi tunneb selle pildi ära, kadunud paja tagasi tulek on see. Ma käisin ruttu raamatu lihtsalt vaatamas ka, et mis raamatu, kes oli selle autor, et sellise, kas ma mäletan neid õigesti, Nowen või Neuvan või ma enam ei mäletanud, sest ma lugesin seda raamatut nii ammu ja kes on seda lugenud, võib tõsta käe, no ikka mõned on, et siin Rembrandti maal kadunud poja tagasitulekust ja tolle hetkel see, siis kui ma seda lugesin, siis see kõnetas mind nii väga, et siit nagu hästi vist ei paista see, et seal on nii-öelda mitu tegelast, keskel on isa ja siis kadunud poega.
Ja siis kogu see asi nagu tõi mulle tagasi selle, et nii turvaline jääda kuidagi nagu pealt vaatajaks, võib-olla istuda kuskil tagapingis, vaadata eemalt. Kaugemalt. Vaadata, kuidas teistel läheb ja mõelda, miks mul nii hästi võib-olla ei lähe. Olla kuskil eemal. Siis ma mõtlesin, et aga tuleb võtta see julguse samm, astuda sinna armastuse valgusesse, sinna, kus on isa, need isa käed, kus ta saab need igavesed armastuse käed ulatada. Ja panna su peale. See ei pea olema eemal. See võid olla siin keskel, isa armastavate käte vahel. Ma arvan, et sellel advendi ajal ma tahaks, et kõik võiksime tunda seda, et me ei pea jääma kuskile tagaritta. Meil oli nagu ka selge, et me pole nagu ammu käinud oma kodukirikus, et nagu ka siit osadusest teemale jäänud, aga ikkagi tulla ka siia koguduse keskele ja isa armastavate käte embusesse ja lihtsalt lasta tema leemata meid sellistena, nagu me oleme. Nii et me ei peaks mõtlema, mida keegi mist arvab. Soovin teile õnnistatud advendi aega. Aitäh, Lauri. Kas mõnel kellelgi on veel midagi lisada või rääkida? Palun. Õnnistatud adventi esimest pühapäeva ja Jumala rahu. Mul on nii hea meel ja tänu südames ka tänase Jumala teenistuse eest, kus me praegu viibime. Siin on olnud juba nii palju õpetliku südame jaoks, ja ilusad kõrva jaoks, mis meie armsad lauljad lausid meile. Ja sõnad olid tõesti nii tõsised, et kahju, et vanal inimesel meelde ei jää, võib-olla noorematel on meeles. Aga Jumalal on hea meel olnud algusest peale, sest inglid juba kuulutasid au olgu Jumalale kõrges, maa peal rahu ja inimestest hea meel. Nii et Jumala hea meel või Jumalal on hea meel igast inimesest ja eriti nendest, kes on aru saanud sellest, kui suur asi on omada Jumala rahu. Kui me oma lootuse Jumala peale paneme iga päev alates hommikust, siis tõesti ka keset seda mölu ja rahutust, mille keskel me liigume, sest praegu me oleme samuti maailma keskel nagu kõik teised inimesed, kes Jumalat ei tunne, kes Jumala juurde ei ole tulnud, kes ei ole kogenud, mis tähendab omada Jumala rahu. Aga mul kuidagi moodi praegugi, kui mõtlesin, et ma tahan ka tunnistada Jumala auks ja teate, minu süda hakkas nii pekslema sees ja tuli niisugune tõesti, mis ei ole väga meeldiv.
Ja siinä olen ikka inimestega rääkinud tunnistamisest ja mitmed ikka ütlevad, et ei, minust ei saa ja mina kardan ja mina välisen ja kõik nii edasi. Ma olen igat ühted rööstinud sellega. Kui isiklikult olen tunnistamisega tegelenud küllalt pikk aega, aga alati on niisugune pinge, alati on niisugune mure. Tühja sõnu ei taha rääkida. Ja ei tõuse siia selleks, et jutustada või rääkida, vaid tahaks jutustada seda sellest, mida Jumal on minu elus teinud, kuidas ta on mind kannud, kui armuline ja hea ta on olnud ja sellepärast süda värisebki sees. Ja minu lapsepõl, kahju, et lapsed läksid praegu pühapäeva kooli, aga kui mitmed tagasi vaadates adventiajale ja jõuluajale meenutavad, kui ilusad nad olid, kui ilusad kuused on olnud, kui head maitsvad toidud on olnud, siis mina pean ütlema, et minu lapsepõlv ja noorus möödus hoopis teises olukorras. Kuusk oli nii, küll oli, vanemad tõid seda, aga ta oli oma mänguasjadest või paperitest keeratud igasugused mänguasjad riputatud, natukene vatti ja kõike nii edasi. Aga mis oli oluline selle juures? Pühapäeva koolis ma ka ei käinud ühtegi tundi, sest ma elasin sellel ajal ja niisuguses kohas, kus seda üleüldsegi ei olnud. Aga kuna olen usklikust perest, siis meil see õpetus ja jutt jõuludest ja Jeesusest ja heast taeva isast oli alati meie kodus kuuldaval. Sest isa täitis preestri kohustust, luges, seletas, koos lausime ja nii nagu oli võimalus, ülistasime Jumalat. Ja olime, ka siis olime rõõmsad. Kuigi see sara puudust. Nii et ma tõesti rõõmustan koos kõigi nende tänapäeva lastele ja see kehtib juba pikemat aega ja nüüd eriti ka sellel viimasel ajal, mis on juba 20 aastat möödunud, nende võimaluste eest, mis praegu on Jumala rahva käes. Kas me oskame seda hinnata? Kas me oskame neid võimalusi kasutada nii, et pärast, kui võib-olla Jumal seda teab, kui tulevad niisugused ajad, nagu mida olen üle elanud, et me ei peaks kahetsema ja pisaraid valama, miks ma nii rumal olin, kui kõik võimalused olid ja mina ei kasutanud. Ja mina ei kasutanud. Miks? Kas mugavusest või üle töötamisest või väsimusest sellest hirmsast rabamisest ja töörabamisest mitmelt töökohal. Ükskõik millest. Võib-olla ka jõulueelsetel ajal kaubamajas käimises, et kingitusi peab varuma ja vaatama, kus on soodsamad ja kõik nii edasi. Ja see kõik meid füüsiliselt väsitab ära. Aga kallid, see ei jäta ka jällegi meie vaimulikule inimesele. Sest kui füüsiliselt oleme väsinud, me ei jaksa ei palvetada, ei Jumala sõna lugeda, ei valvata, ei mõtiskleda, ka sellel kallile jõulupühale. Sest meie mõtted on kogu aeg keerlenud kusagil mujal. Aga mitte sellel, et Jeesus, meie see ootusaeg selleks, et me tahame kogu südamest tuletada meelde juba praegu lugeda need kirjakohad, miks Jeesus tuli, nagu vend alguses luges vend Jääk sellest Jesaja kuulutusest juba algusest peale. Ja see on järmas. See on järmas. Teate, need kõik kuidagi moodi, kui me loeme Jumala sõna nende sündmusest, siis kui jõulud saabuvad, siis nad on nii elavad meie jaoks, miks Jeesus tuli.
Ja siis me saamme tõesti, mitte niiviisi, et me oleme nii väsinud, et lõpeks ja ometigi see Jumala teenistus juba ära, ma ei jaksa enam. Sest füüsiliselt olen väsinud. Ja see on loomulik. Nii et hoidume sellest, et peame meeles, mis on peaasi. Et kui päris jõulud tulevad, et meil tõeline Jumala rahu saaks meisse tulla, seal asuda ja me tunneksime, mõistaksime, miks Jeesus tuli. Tänu Jeesusele, et ta tuli, tänu Jeesusele selle tööst, mida ta tegi Golgatal, tänu, et ta sündis sellesse maailma. Aga teate, minu südames on pikemat aega, on ka teissugused mõtted on südames olnud. Ja need on väga tõsised. Võib-olla nad ei sobigi täna sellest rääkida. Või mul on üks selle mõttega üks luuletus, et jõuludest me rõõmustame, aga peale jõulude astume jälle argipäevadesse ja me teame, missugusel ajal me praegu elame. Meie kalendris olid viimasel korral, lugesin 3 kirja kohta ja nad kõik rääkisid Jeesuse Kristuse taastulekust. Ja missugune Jumala rahvas peab olema? Mida me peame tegema? Kui ta ilmub pilvede peal, kas olen mina valmis? Kas ma võin siira südames siis ütelda, tule Issand Jeesus, ma ootan sind. Ma ootan sind. Kogu oma usu elu vältel olen oodanud seda hetke. See on auline hetk, mis saab olema. Me oma kooris laulame sega kooris ühte laulu. Oh, mis auline hommik, kui Jeesus ilmub. Ja see saab olema tõesti auline. Nii et tasub sellele mõelda peale ka jõulude ilusate aega, et meil on ees tõsisemad ajad. Ja selleks peab väga tõsiselt valmistuma. Väga tõsiselt. Heitma ära kõik, millega meid see maailm ja hingevaelane püüab siduda nii, et me mitte ei mõtleks sellele, et me elu on nii lühike. Aga ükskord tuleb silmitsi seista selle ees, kui Jeesus pilvedel taas tuleb ja ta tuleb. Ja kui me loeme piiblit, siis me näeme seda, et kõik räägib. Või kui üks vend ütles niivisi, et täna päeval kõik nagu karjub või otsa, kui kuulda Jeesuse Kristuse sammud, tagasi tuleku sammud. Ja tõesti, kui me tähelepanelikud oleme, siis me võime seda kinnitada, et Jeesuse Kristuse sammud on kuulda, et ta pea tuleb. Ja nüüd ma siis tahan lugeda seda väga tõsist luuletust. Minu vastu ta on väga rääkinud ja ma ei saa nendest mõtetest lahti ja olen mures, kas minu astjas on õli. Või seal on nii vähe, kui peigmes tuleb, siis lamp kustubki ära. Mõtleme selle peale tõsiselt. Ja selle pealkirjaks ongi kustunud lambid ja suletud uks. Neid oli 5 targa ja rumalad 5. Nad käisid teed ühist ja elasid koos. Ei arvanud keegi, ei ütelnud siis, et neitsidel võrdlusest ei olnud sest loos, võrdsust. Nad ootasid peigmest ja ehtisid end ja väliselt paistis, et olid nad üks. Kuid lõppu sa tead, jooda ja vend, et viiele osaks sai suletud uks.
Miks nii siis? Mis viga? Miks rumalad nad? Neil olid ju lambid, need põlesid ka. Kas mõistad sa seda? Kas aruses saad? Miks peegmes ei võinud neile andestada? Ju pooled neist olid, kes sisse siis said, kel varutud õli ja tõsine meel. Ja pooled energiast ilma jäid. Ning kustuvaid lampe nad kantsid teel. Kõik väsinud olid. Kõik magama jäid. Ja targadel põlesid lambid ka siis, kui rumalad hämaras veetsid öid. Sest lõppemas õli leeg hingitses ja magasid targad, kuid valguse käes, sest lambid neil põlesid ja oli öö. Ja rumalad magasid valguses sees. Seal äkki peik tuli, kell keskööd lõi. Kõik kümme siis tõusid ja kõigil rut. Nüüd ilmeski vahe. Siis rumalad kõik ei varunud õli. Ei aidanud nut. Peik tarkuvaid valib. See on ju tõik. Kui rumalad ükskord seal jõuavad ka, siis pulmaus neile ei avata. Küll paluvad, anuvad, ahastavad. Peik ütleb, et talle nad tundmata. Need kümme ju käisid siin ühisteed. Viis lahkuma pidid lõppu eel. Sa mõtle nüüd järele, proovi end, et peik sind ei hülgaks. Nüüd aega on veel. Nüüd aega on veel. Äratagu püha vaim meie sees seda tõsist valvsust, kuna praegu veel on aeg, nagu kuulsime, praegu on veel arm aeg. Kui pikalt see kestab, meie ei tea ja sellepärast valvagem. Jumal meid aidaku selles. Kas kellelgi veel kripeldab midagi? Ja kui kuskil tunned, et seal sees midagi kripeldab, siis tõuse üles ja tule. Sest seda, kes tõuseb üles, saadab võidmine, kui see on Jumala tahe. Ei ole. Nii, siis läheme edasi. Ja ülistame nüüd meie issandat. Ja seejärel kuuleme Taavalt tänast sõna ja kogume sellel ajal siis õli oma lampidesse, nii palju kui me oskame ja jõuame. Ülistame siis koos. Istume või seisame või kuidas keegi tunneb, aga paneme oma südamed lihtsalt Jumala ette. Üle
Ennistatud adventiaega teile kõigile. Oleme astunud uude kiriku aastasse ja esimese adventi üks kirjakohtadest, mida sageli ka loetakse, on Rooma kirja 13. peatüki salmid 8-14. Ja ma loen need siin kohal, aga ma ei võta seda teksti tänase sõnumi aluseks. Lihtsalt kuulakem Jumala sõna ja mõelgem ka sellele viimati lauldud laulule, mille refräänis me laulsime, et armastan sind, Jeesus. Kas need sõnad tulid sinu südamest ja mõtle sellele, kas sa laulsid neid selles mõttes ausa südamega. Küll me tahaks, et meie süda kogu oma olemusega võiks armastada Jumalat. Üle kõige, nii nagu Jumala sõna meid selleks ülesse kutsub. Ja apostel Paulus ütleb, ärgu olgu teil ühtki muud võlga kellegi vastu, kui ainult võlg üksteist armastada. Sest kes armastab teist, on seaduse täitnud. Sest käsk, sa ei tohi rikkuda abielu, sa ei tohi tappa, sa ei tohi varastada, sa ei tohi himustada ja mis tahes muu käsk, on kokku võetud selles sõnas armasta oma ligimest nagu ise ennast. Armastus ei tee ligemisele kurja. Nii on armastus seaduse täitmine. Ja tehke seda, teades aega, käes on tund unest virguda, sest nüüd on meie pääste lähemal kui siis, kui me usklikuks saime. Öö on lõpule jõudmas ja päev on lähedal. Pangem siis maha pimeduse teod, rõivastugem valguse relvadega. Elagem kombekalt nagu päeva ajal, mitte prassimises ega purjutamises, mitte kiimaluses ega kõlvatuses, mitte riius ega kadeduses, vaid rõivastuge Issanda Jeesuse Kristusega ja ärge tehke ihu eest hoolitsemisest himude rahuldamist. Oleme elamas selles mõttes tõsises ajas. Ja kui apostel Paulus selle sõnumi esitas juba nii-öelda aasta tuhandeid tagasi, ligemale 2000 aastat tagasi, ja ta mõistis selle aja tõsidust ja olukorda ja jällegi juhtis ka tähelepanu, nii nagu meie tähelepanu täna on juhitud valvamise vajadusele ja sellele, et öö on möödumas ja päev on tulemas, siis täna on see päev veel lähemal, seda enam lähemal. Ja kas me oleme armastamas oma Issandat, kas me oleme armastamas oma ligemist, oma kõrval ja kas me oleme valvamas? Aga see salm, mille juures täna tahaksin peatuda, on kirjas Jesaja raamatu teise peatüki 5. salm. Tulge käigem Issanda valguses. Meile kõlab see üleskutse, tulge käigem Issanda valguses. Ja see kutse kõlab neile, kes seni on seda eiranud ja ka neile, kes ehk seni pole kuulnudki. Samas see kõlab ka jätkuva innustusena neile, kes juba järgivad Issandat. Käigem Issanda valguses. Kui me mõtleme valguse temaatikale piiblis, siis see on üsna piiblit läbiv teema ja suur ja lai teema, selle üle võib ka filosofeerida, aga ma ei plaani täna mingit filosoofilist arutelu esile tuua või esile tõsta. Loen lihtsalt mõned kirjakohad ja mõned väikesed mõtted selle juurde.
Kohe piibli esimestes salmides, esimesel leheküljel, räägitakse meile sellest, kuidas Jumal lõi maailma ja esimene asi, mille Jumal lõi, oli valgus. Alguses lõi Jumal taeva ja maa. Maa oli tühi ja paljas ja pimedus oli sügavuse peal ja Jumala vaim hõljus vete kohal ja Jumal ütles, saagu valgus. Ja valgus sai. Ja Jumal nägi, et valgus oli hea ja Jumal lahutas valguse pimedusest. Selle sõna põhjal me võime mõista seda, et valguse loomine tekitas teatava korra selles, mis juba oli olemas, mis juba eksisteeris. Jumal kutsus esile harmoonia, kutsus esile korrastatuse. Ja valgus Jumalalt aitab meil näha ja mõista nii tema loodut, kui aitab meil mõista ka ise ennast Jumala plaanis ja meid kui Jumala looduid. Me teame seda, et inimene langes pattu ja pattu langemine põhjustas pimeduse inimese elus. See valgus, mille Jumal oli annud, mille Jumal oli loonud, see läks taas kaduma. Jesaja 9.1 ütleb meile, see on tuttav salm jõuluaegsetest piiblilugemistest, rahvas, kes käib pimeduses, näeb suurt valgust, kes elavad surmavarju maal, neile paistab valgus. Anti üks uus lootus. See valgus on olemas, Jumala valgus on olemas ja see saab taas paistma inimesele, kes on sattunud pimedusse, kes elab surmavarju maal. Seal, kus patt oma loomuliku tagajärje tegelikult lõpuks esile toob. Ja see on surm, igavene surm. Aga Jumal tahab, et tema valgus paistaks, tema valgus säraks. Käigem issanda valguses. Johannes evangeeliumi esimese peatükki esimesed salmid räägivad taas meile valgusest. Alguses oli sõna ja sõna oli Jumala juures ja sõna oli Jumal. See sama oli alguses Jumala juures. Kõik on tekkinud tema läbi ja ilma temata ei ole tekkinud midagi, mis on tekkinud. Tema kaudu oli elu ja elu oli inimeste valgus. Jumala loodud elu. Jumal on elu looja ja Jumala loodud elu on tegelikult käimine valguses. Ja selles valguses käimine on õnnistus. Kui me mõistame Jumala plaani, Jumala soovi, Jumala tahet, siis me võimegi olla valguses. Ja selles valguses elamine, selles valguses olemine, selles valguses käimine, see on õnnistus. See on soosing Jumala poolt. Ja see on Jumala tahte kohase heaolu kogemise võimalus. Loeme veel, mida Paulus kirjutab valgusega seoses. Efesuse kirja 5. peatükis, salmid 8-18. Sest varem te olite pimedus, nüüd aga olete valgus issandas. Käige nagu valguse lapsed. Valguse vili on ju igasuguses headuses ja õigluses ja tões. Uurige, mis on issandale meelepärane, ja ärge hakake pimeduse viljatute tegude kaasosaliseks, vaid pigem paljastage neid. Sest mida nad salajas teevad, seda on nimetadagi häbi. Aga kõik valguse poolt paljastatu saab avalikuks. Sest kõik, mis saab avalikuks, on valguse käes. Seepärast on öeldud, ärka üles, kes sa magad, ja tõuse üles surnuist, siis särab sulle Kristus. Vaadake siis hoolega, kuidas te elate. Mitte nagu arutud, vaid nagu targad, kasutades aega õigesti, sest päevad on kurjad. Seepärast ärge olge rumalad, vaid mõistke, mis on issanda tahtmine. Ja ärge joovastuge veinist, millest tuleb liiderlikkus, vaid saage täis vaimu.
Jällegi Paulus räägib valgusest, valguse lastest, valguses käimisest. Ja nii nagu ma ütlesin, valguses käimine on Jumala tahte mõistmine, tema poolt antud elu kogemine täiel rinnal. Ja kui Jesaja edastatud sõnum meenutab meile täna seda üleskutse, et tulge, käige Issanda valguses, siis ma mõtlesin ühel hetkel sellele ja annaksin edasi ka selle küsimuse, mida ma nagu endale esitasin. Annan selle teile edasi. Kas sa julged käia Issanda valguses? Ja valguses selles mõttes, selles valguses, mis paljastab sinu olukorra, mis paljastab sinu patu. Ma usun, et te olete nõus minuga, et kui Jumala valgus tuleb inimese ellu, siis me näeme, millised me tegelikult Jumala valge ees oleme. Meil on oma arvamus ise endast ja sageli on see arvamus endast hea, aga see võib osutuda väga petlikuks. Vahest me mõtleme ka endast halvasti ja mõtleme põhjendamatult halvasti. Aga kui Jumala valgus inimese elus ilmub ja särab, siis me näeme ennast sellisena, nagu me võib-olla kunagi ei ole osanud näha. Ja täna on meie küsimus, minu küsimus mulle endale ja minu küsimus ka teile, et te selle üle eneses mõtleksite, kui tõepoolest Jumal seab meid oma kirkuse valgusesse. Milline on meie olukord? Ja ma arvan, et see on küsimus, millele võiks mõelda adventi ajal, kus me taas tuletame üksteisele meelde, et Kristus tuleb tagasi. Me võime ka öelda seda, et see teine tulemine toimub sellises Jumala kirkuses, mis paljastab iga inimese olukorra. Ja seal Jumala ees püsima jäämiseks on meil ainult see lootus, et me oleme oma usu pannud, oma lootuse pannud Jeesusele Kristusele, kes on esimest korda tulnud selleks, et surra Golgatal ja meid lunastada. Me täna oleme suurem enamus siin koos usklike inimestena. Aga ma arvan, et aegajalt on meil vaja ikka ja jälle üle küsida, milline on meie suhe Jumalaga. Kas me tõepoolest armastame teda nii nagu me täna oleme laulnud, nii nagu Pauluse üleskutse on kõlanud? Või on meie elus selliseid hämaraid piirkondi, mida me ei tahaks hästi, et Jumala valgus valgustaks? Ja ometi me mõistame, et ühel päeval Jumal valgustab seda niikuinii. Kas me ei tahaks täna neid hämaraid piirkondi oma elus ära korraldada, maha panna? Kas ma käin ühe jalaga maailmas ja teisega Jumala riigis või armastan ma teda kogu südamest? Kas on täna see aeg, kus tuleks mul meelt parandada ja andestust paluda? Ja see on võimalik täna, Jeesus pakub seda. Meeleparandus ei ole lihtsalt ainult palun vabandust ütlemine. Meeleparandus on tõsine protsess. Meeleparandus on usueluga kaasas käiv protsess ja me peame ikka ja jälle meelt parandama. Aga see annab meile selle lootuse. Ja kui me seda õigesti teeme, siis ka selle hea tulemuse, et me võime kord Jumalaga kohtudes, Kristuse taas tulekul, temaga näost näkku kohtudes, palgest palgesse kohtudes, seista ilma kartuseta ja tunda armastust ja avaldada seda armastust. Palvetagem täna, et me võiksime üha paremini tunda Jeesust, üha rohkem armastada Jumalat ja oma ligemist. Palvetagem, et me võiksime olla tundlikud Jumala pühavaimu häälele ja tema juhtimisele ja elada elu, mis teeb rõõmu Jumalale ja mis pakub rahuldust meile.
Tulge, käigem issanda valgusesse. Täna on veel võimalus oma hämaraid piirkondi likvideerida Jumala abiga. Ja kui sa oled olnud seni oma teerajal täielikus pimeduses, siis täna on sul võimalus astuda valguse kätte. Rabbi Hilleli käest küsiti kord, millal on viimane aeg patuteelt pöördumiseks. Päev enne surma, vastanud too. Aga kust ma tean, millal ma suren? Siis paranda meelt praegu igaks juhuks kostnud rabi. Need on targad sõnad ja võtkem need täna kaasa. Nii kristlastena, kui võib-olla kui keegi on täna siin, kes veel Kristust isiklikult ei tunne, siis tea, et täna on parim aeg. Astuda Jumala valgusesse ja käia oma teerada koos temaga. Aamen. Me jääme nüüd palvele ja võtame kaasa ka palvesoovid. Tahame palvetada Heili poja pärast, et ta võiks kogeda oma ihu paranemist ja ka sisemist paranemist. Palvetame Märdi pärast, palvetame oma õdede vendade pärast, kes on võitlemas haigustega. Aga kas on palvesoove, mida veel võime koguduse ühisesse palvesse võtta? Siis praegu on aeg neid öelda. Kui ei, siis tõuseme ja palvetame, et Jumala valgus võiks meie igaühe südant valgustada. Ja me tõepoolest võiksime käia issanda valguses. Isa, ma tänan sinu sõna eest, et sa oma sõna kaudu ka meid valgustad, meid õpetad ja näitad oma teerada. Isa, siin me oleme su ees. Ja me tahame täna endid asetada sinu valgusesse, et kõik see, mis ei austa sind, mis takistab meie suhet sinuga, et see saaks maha pandud, et see saaks kõrvaldatud, et need asjad saaksid korraldatud, mis vajavad korraldamist. Ja me võiksime puhta südamega käia sinu valgusesse. Issand, oodates seda päeva, kui Jeesus tuleb ja viib ära oma koguduse siit, sellest maailmast, et olla igavesti koos. Jumal, see on ka meie igatsus ja meie ootus, et me võiksime olla igavesti sinu vahetus läheduses, sinuga koos. Siin maal me käime veel usus ja mitte nägemises. Aga issand, meie igatsus on jõuda sinna nägemisse. Issand, me tahame olla sinuga. Aita, et me võiksime valmis olla. Ja ühtlasi palume, et seni kuni meie teekond siin jätkub, me ometi võiksime käia sinu valguses. Tähele pannes sinu vaimu häält, olles täidetud sinu vaimuga, päevast päeva, issand, armastada sind kogu oma südamest ja oma ligemist nagu ise ennast. Isa, ma tänan, et sina oma vaimu läbi täna kõnetad praegu siin inimesi. Sa näed meie igaühe südamesse. Jumal, sinu ees ei ole midagi varjatud. Jumal, aita, et meist keegi ei laseks ennast petta, et me arvame, et me midagi saame sinu eest varjata. Jumal, kui sinu valgus meid valgustab, siis me näeme oma olukorda. Aga ole meile armuline. Ja Jeesus, kogu südamest ma tahan sind tänada selle eest, et andeks and, täna on kätte saadav. Meile parandus on täna võimalik. Ja Jumal, ma palun, et sinu poja veri võiks praegu puhastada iga südame,
ükskõik, mis seal on sellist, mis vajab puhastamist, mis vajab kinnikatmist, mis vajab andeks andmist, mis vajab lahtilaskmist. Jumal, ma palun, et sinu vaim praegu võiks puudutada, tervendada, uueks luua. Jeesus, et sina annaksid andeks. Ja sinu rõõm, sinu rahu, hingamine sinus võiks tulla sinna, kus on rahutust, kus on pimedust olnud. Isand, tänu sinu valguse eest. Tänu elu eest, mis on valgus ja mille sina annad. Isa, me toome ka need palve soovid sinu ette. Sa tead neid inimesi, sa tead neid olukordi, neid vajadusi, kõiki konkreetselt. Mõned palved on siin, mida me oleme juba mitmeid kordi sulle meenutanud. Ja Isa, täna ka kogudusega palume need olukorrad uuesti sinu kätte. Issand, et sa võiksid tuua need vastused, need lahendused. Sa tead Heili muret oma poja pärast ja seda palvet, kus ta on palunud ka koguduse palve tuge. Ja Issand, me palvetame, et sa võiksid anda oma valguse Margusele, mida ta vajab, et tema asjad sinuga ja ise endaga saaksid korda. Issand, me palume Märdile sinu puudutust, sinu kõnetust ja sinu tervendava väe puudutust. Jumal, sa tead meie koguduse liikmed, meie õed vennad, kes on võitlemas haigustega, kes on võitlemas võib-olla muude probleemidega. Jumal, sa tead neid perekondi, kes ootavad lahendusi ja vajavad lahendusi oma suhetes. Ja saame palume, et sa võiksid aidata ja tühjaks teha kõik kuradi töö. Ja Jumal, et see adventi aeg, see jõuluaeg võiks olla aeg, kus paljud võivad kogeda sinu abi, sinu päästet, valgust sinu käest, et nende pimeduses võiks särada sinu valgus ja see valgus võiks tuua rõõmu ja hõiskamise. Jeesus, tänu, et sa oled tulnud, ja tänu, et sa tuled uuesti. Issand, tänu, et sina armastad meid. Ja Jumal, luba, et see armastus meis võiks ka tõepoolest nende jõulud ajal, selle adventi ajal, ühel uuel moel ja värskel moel lõkkele puhkeda. See esimene armastus, et me teeksime esimese armastuse tegusid ja kannaksime vilja, mis on kohane meile parandusele. Tänu olgu sulle. Amen. Enne kui me läheme lõpulauluga edasi, siis ma tuletaksin meelde, et täna on Issanda surma mälestamise päev ja pärast lühikest vaheaega murrame leiba. Ja nüüd laulame laulu number 72, Väike küünal.
Issand, õnnistagu meid ja hoidku meid. Issand, lasku oma pale paista meie peale ja olgu meile armuline. Issand, tõstku oma pale meie üle ja antku meile oma rahu. Kolmainu Jumala, Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen.